The DC. Beni Longwe, wataniwe mwana wa malume Beni, osasanzika maisa amasanzika amasiya atu anzanu mawu okuti osala ife tikasala tizilimba mtima. Tachezeratu ife anzako kumadikirira kuti timve foni ina yachiwiri yonena kuti zijatamva zokuti iwe wasikira kwachete ndi zonama. Talandiratu mafoni ambirimbiri chifukwa Malawi ambiri akufuna atadziwa za chilungamo chimene chachitika. Kodi iwe watani Beni? Kudwala kungodwala mwadzidzidzi nkutisiya osatisiyira mawu? Ha, takuliratu, takulira chifukwa aliyense sakumvesa, aliyense akupukusa mutu kunena kuti nyali imene idayaka kwambiri sopano, nyali imene imapereka chilungamo, nyali imene imapereka chiyembekezo, lero lisopano yathima. Tikadadziwa kunena kuti mafuta akutha, mwina tikanathamangira ku filling station ndikukagula mafuta ena kuti nyali yako ipitirire kunena chilungamo, kuyima pa chilungamo. Takuliratu Beni. Ulendo umene wokwera phiriwu ukufunikira kukokana chifukwa phiri ili ndi lalitali. Inde kusika mwina sikukanativuta, koma kukwera ulendo umene utikuyendawo mpovuta. Akuliratu Alaiton Mangochi, a Blessings Rosario, ahape Gondwe kumene aliko mutu sukugwira. Nanga inu Aida Mazinga amene wakuona ukupita mutu sukugwira. Ha, tiyauza chani amphepo a Richard Mphepo kuntchewu kuti Beni kulibe? A Comrade Ntanyiwa, ankhanga zaona, Bakili Muluzi TV, abire Malata uko, nanga HRA yonse tiyauza kuti chani? Limpopo FM, asalo amasauko banda kumangochi, ajeni Magwira, Malawi First yonse, ha, chakuchitikira ndi chani Beni? University of Hard Knocks mwayiona imeneyo? Mterera nyani abwana apa bwalo sakuchoka. Awatu ndi mawu amene waasiyira Amalawi Beni. Amalawi azakukumbukira. Inde ulendo umene timayenda sizimalephera kupunthwa, ndiye moyowo umenewu, koma ulendo uno waasiyira Amalawi nyimbo ukuyimba yabwino Beni, koma waasiyira pa chorus isanafike kumapeto nyimbo. Nyimbo imeneyi yowatengera Amalawi ku 2025, umati ukamalankhula mawu ako anthetemya, mawu achikoka, Amalawi ndikumadziwa kunena kuti apotu paima omenyera maufulu. Inde tilipo tonse ogwira ntchito imeneyi, koma imafunika kugwira ntchito iyi molumikizana manja. Wandilirisatu Beni, wandiririsa Beni. Amalawi alira kumene aliko, sakumvesa. Zikanakhala kuti zimatheka kumupempha Mulungu kunena kuti nthawi ino bwanji musiye, mumusiye mwanayi, zikanakhala bwino kwambiri, tonse tikadapempha. Pamene zikanakhala kuti zimatheka kunena kuti ndikusonkhetsa ndalama kukagula moyo wina, ifetu tikanatero. Beni tutakulira, takulira Beni, chifukwa panopa wachoka pa nthawi yovuta Beni, pamene dziko lili pa mavuto, pamene osauka Beni anakudalira iwe kuti uwamenyera ufulu Beni. Anyamata ajatu azitho akutumidwa ndi chipani cha MCP akupitirirabe Beni. Ngakhale wasikira kwachete kukhapa anthu pa 18, ma civil servants amene akulirira malipiro awo, amene akupempha boma kuti awawonjezere 20%, si kanthu, ndi ndalama imene sungapange nayo china chilichonse kuno ku Malawi. Koma zoona, Beni, ukanalankhulatu lero mchitidwe wonyasa umene akupanga anyamata a MCP, aya polisi akuona ndi maso, kumakhapidwa azimayi, kukhapidwa anyamata osalakwa. Bola akananena kuti akhapa achipani cha AFORD, tikananena kuti ndi ndale. Mwina akanakhala kuti akhapa a UDF, tikananena kuti akumuderera Atupere. Bola akanakhala kuti akhapa a DPP, tikananena kuti ndi chikhalidwe chimene akupanga, kuwaphera ngakhale anyamata awo, kupha anthu ma supporters, tikananena kuti ndi mmene zilili. Bola akanamenya a UTM, tikananena kuti ndi mmene akupangira, popeza akutumana kuti chisankho chimenechi bwaloli akhale nalo okha. Koma ayi ndithu, kumenya ma civil servants. Ndikudziwa kuti lero ukanakhadzula, ukanawauza mvemvemve, ukanawalankhula chowadula mutu. Koma lero Beni wasikira kuli chete. Ulendo wako ochoka ku Nkhata Bay kukafika ku Mzuzu Hospital, kuchoka ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe kusakasaka moyo, kuchoka pamenepo kupita ku Blantyre, ku Machinjiri kwa achibale amene anakutengera ku malamulo komwe iwe wagonera. Ha, ulendo wopweteka kwambiri, Beni. Beni, tizakulira ife azinzako, koma udziwe kunena kuti sunapite chabe, ayi. Mbiri yako kuno ku Malawi, mafoni ndi avuta usiku wonse osagona, anthu kuti adziwe chilungamo cha chimene chakuchitikira mwana iwe Beni Longwe. Ha, ukanakhala kuti timadziwa anthu ife, tikakhala kuti timadziwa kuti chamawa chibwera motani, tikanakhala ochenjera. Koma apatu Beni wandilirisatu ine. Beni walirisa Malawi. Ha, pamene tinkayembekezera kuti tiyenda bwino, kuti nyumba imene ukumanga, nyumba ya chilungamo, uzagonemonso limodzi ndi Amalawi, uzasangalale ndi Amalawi pa nkhani imene yomenyera maufulu. Koma lero manja athu ali kakasi, tagwidwatu ife ndi mantha kuti chachitika makamaka ndi chani, chifukwa aliyense kuchokera ku Msanje paka kuchitipa, Kotakota pakana ku Mchinji, komanso mayiko onse, makamakaso ku South Africa kumene iwe umakhala, aliyense sakumvesa kuti Beni watani. Amfumu, mukamanditchula muja kuti amfumu, ha, mawu aja sindizamvanso. Kuti paja mmatulusa audio ya 1 minute 50 seconds mukundiyamikira muja kuti tikuchita bwino, talankhula bwino zana lija, kuteroko kunali kusanzika. Beni, mwana wa chemwali, watani iwe? Use mumtendere mzimu wako. Misonzi ikubwera yochuluka kwambiri kukulirira iwe, nzathu amene tagwira nawe ntchito. Kupatula zina ndi zina zovuta, inde, tizisiye uko, koma iwetu Beni unayima pa chilungamo, ndipo ulendo uno, ah, unakoka anthu ambiri. Anthu ambiri amanena za iwe zabwino, kuyimba mafoni kunena kuti Ben Longwe sopano ndiyedi wabweradi Ben Longwe, osadziwa kuti iweyo umasanzika. Uyende mumtendere, Ben. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.